Duni, ko'alia karik imi-nia problema, favór ida, urus imi-nia problema, lalika mai tama to'o ita ida be la hatene buat ida ne'e ka. Ne'ebé, obrigadu barak, ha'u tenke fó reasaun uitoan. Ha'u espera Joni bele haree vídeo ne'e, bele nia mós tenke trauma uitoan. Terus prontu atu hakuak Joni W hanesan belun ka lae, bebem. Oke, ba ha'u ne'e ha'u la iha odi, ha'u prontu. Mas kona malu tiha lai. Makar mensajen ba Winky, ita hein tanggal 6 Avril, ó dolar sayang. Tempu ruma ami rua maan mari bele sai ring duni. Ha'u hein. Wow. Joni W tun ona iha kampu treinamentu nian hodi prepara an di'ak liután oinsá tuir kompetisaun Dili Fight Battle ne'ebé sei realiza iha loron 6 fulan Abríl tinan 2024. Ho prezensa Joni W ne'ebé tun direta iha kampu treinamentu nian, deskonfia Mariano Costa no Winky Wili Wili trauma hodi sees an husi kampu treinamentu ninian. Maske antes ne'e, Silko Mariano, atuál diretór SM News, no Winky Wili Wili book an uluk ona iha kampu treinamentu ninian, maibé ho prezensa Joni W ne'ebé tun ona iha kapitál Dili, liuhusi treinamentu ne'e observasaun jerál nota katak atuál diretór SM News no mós Winky Wili Wili nia oin la mosu iha kampu treinamentu, hodi públiku tomak deskonfia katak Mariano Costa ho Winky Wili Wili trauma ona ho prezensa Joni W ninian. Oinsá ita ohin loron atu mai prepara atu tinju ka oinsá, karik ita bele hatene? Ya, ha'u prepara atu tinju prontu, ha'u persiapan 100%. Jadi, ya, pokoknya betul-betul la'o de'it prontu. Ha'u treinu ho ha'u-nia coach sira, mai iha Dili ha'u prepara an di'ak liután hodi sai ring. Públiku nia deskonfiansa ba Mariano Costa no Winky Wili Wili ne'ebé trauma ona ho prezensa Joni W ninian ne'e la sees husi treinamentu ne'ebé Joni W halo, maibé Mariano Costa no Winky Wili Wili la marka prezensa. Maske nune'e, ekipa husi SM News nian maka tun iha kampu treinamentu nian hodi halo kobertura, nune'e halo públiku mós bele deskonfia maka'as liután diretór SM News ne'e ho Winky Wili Wili trauma ona. Agora, ita sei dasar, ó hamriik ba. Halo be senam, liman, oke lai. Ha'u ne'e labele be takas ne'e, relax, ha'u ne'e relax assim. Ne'e, liman ne'e, halo para relax, relax, ya. So, agora komesa 3 menit, eh? Siti isi? Dia stabil. 1 menit, stabil? Ya. 2 menit, eh? Strong. Oke, ini komesa. Ne'e. Jab, yes. Jab, kiri straight. Yes. Jab. Jab, ne'e. Oke. Yes. I know, yeah. Yes. Ne'e mak treinamentu ba preparasaun oinsá atu tuir kompetisaun iha Dili Fight Battle. Maske antes ne'e lia sadik ne'ebé lansa husi Joni W liuhusi média sosiál ninian, Winky Wili Wili no Mariano Costa mós hatán ona hodi afirma katak tenke responde ba lia ne'ebé lansa husi Joni W atu Joni W mós trauma uitoan. Maibé pelu kontráriu, wainhira Joni W tun tiha iha kapitál Dili, liuliu bá ona iha fatin treinamentu nian, maibé observasaun jerál haree katak Winky Wili Wili no Mariano Costa mós auzénsia iha fatin refere. Sai ring, labele sai ring. Ami isin la hanesan be ita-boot sira hatete de'it stinger ka, badain ka lae. Maibé iha uitoan mós moru badiu, moru badiu iha ne'e ka. Moru badiu ne'e parese iha uitoan ne'ebé mak ne'e, tanba hatene de'it ona, ita servisu ida la hatene loron, la hatene kalan, namu digas ne'e iis la iha ne'e, ita-boot hanoin sala ne'e ka. Ó-nia foho leten mós ha'u sa'e, ó-nia udan laran mós ha'u tama, apalagi ó-nia isin ne'e, ne'ebé Bang Joni, sukat ba, ne'e ka, sukat. Joni, ko'alia karik imi-nia problema, favór ida, urus imi-nia problema, lalika mai tama to'o ita ida be la hatene buat ida ne'e ka. Ne'ebé, obrigadu barak, ha'u tenke fó reasaun uitoan. Ha'u espera Joni bele haree vídeo ne'e, bele nia mós tenke trauma uitoan. Lae nia hanoin dehan katak be ita saida de'it, saida de'it be nia mak hanesan ne'ebá be ko'alia be Sira ne'e ka pasu. Ami média sira haree mak joga problema, problema, problema ne'e la iha benefísiu ida. Ne'ebé, se mane hotu, atu angkat tak mane, forte sa ring. Oke, kuandu eventu ne'e iha dia 6 ne'e, hotu tiha ring leten ne'e, imi na'in-rua prontu, ita-boot prontu atu hakuak Johnny We hanesan belun ka lae, baibain? Oke, ba ha'u ne'e ha'u la iha odi, ha'u prontu. Mas, kona malu tiha lai. Ne'e mak lia sadik sira ne'ebé hatán husi Mariano Costa no Winky Wiliwili, hodi hatán ba lia sadik ne'ebé lansa husi Johnny We. Maske Johnny We rasik hanesan loos la fahe hamlaha hodi sikat hotu Mariano Costa no Winky Wiliwili, maibé iha lia deklarasaun ikus wainhira liuhusi via kontaktu live streaming Mariano Costa ho Johnny We ninia komunikasaun ne'e, Johnny We ne'ebé sadik direta Mariano Costa oinsá bele sa'e ring ne'e. Resposta husi diretór SM News ne'e hatán de'it hein fali ba iha oportunidade seluk. Entaun ne'e kan ha'u sadik be ó to, maun be lakohi ka? Lae, ha'u depois la'ós lakohi lae, mas depois ita sa'e ba, depois. Tanba ita ha'u kompara Winky, Winky prepara, mas depois. Maun ba sé mak menang lakon ne'e, sa'e de'it sa. Lae, depois mak ita haree, depois ita haree, se iha oportunidade para se bele ita sa'e, oke, ita sa'e, mas agora la iha problema, ha'u la'o ha'u-nia servisu, depois ita-boot na'in-rua sa'e ba, mas agora ita oportunidade lai. Di'ak sa. Ha'u hakarak ne'e be imi na'in-rua mai hotu kedas. Sa'e na'in-tolu, sa'e kedas be. Laut malu be, iha ne'ebá, sa'e ring hotu. Di'ak, la iha problema, depois tempu sei mai. Ne'e mak lia sadik ne'ebé Johnny We lansa soru Mariano Costa no Winky Wiliwili. Observasaun jerál, Johnny We ne'ebé daudaun ne'e prezente ona iha kapitál Dili, halo hela treinamentu namanas oinsá prepara an di'ak liután ba kompetisaun Dili Fight Battle. Yes. Oh, iya. Oke. Ne'e mak treinamentu hanesan preparasaun oinsá bele tuir kompetisaun Dili Fight Battle. Hafoin treinamentu, Johnny We fó nia deklarasaun ba imprensa, sa'e ring ne'e lakon ka manán la'ós kestaun, maibé importante mak hatudu an duni nu'udar ema mane ida ne'ebé iha korajen atu hatudu ninia espertu ne'e iha ring leten. Hira iha ring hasoru Winky Wiliwili. Lakon ka manán ba ha'u no problem, la problema ida. Winky mak manán mós ha'u la problema, be ha'u esforsu an manán. Pertandingan ne'e hotu-hotu hakarak manán. Jadi ha'u mós respeita, nia mós timoroan, maibé sa'e ring mak ita haree. Jadi, ita-nia liafuan atu ba mensajen ruma ba Winky Wiliwili antes atu sa'e ring? Ya, ha'u hakarak mensajen ba Winky, ita hein tanggal 6 April, o dólar sayang. O dólar. Oke. Ya. Oh, iha kode ruma? Iha kode ruma hanesan ne'e. Iha kode ruma hanesan ne'e ha'u hakarak dehan ba be públiku hotu. Primeiru ha'u hakarak husu deskulpa ba maun Mari. Maun Mari mós ha'u respeita hanesan ha'u-nia senior. Ya. Ha'u husu deskulpa. Dala ruma ha'u-nia liafuan be mak di'ak la di'ak maun, ha'u husu deskulpa, hakru'uk an, hakru'uk. Ha'u husu deskulpa ba maun. Ya, pokoknya ha'u husu deskulpa ba maun Mari. Oke. Dala ruma ha'u-nia liafuan be mak la di'ak. Di'ak. La to'o ne'e. Maibé ha'u hakarak de'it, tempu ruma ami rua maun Mari bele sa'e ring duni. Ha'u hein. Wow. Ha'u hein maun Mari. Ami-nia, mungkin ami-nia diretór mós pasti ya. Hatete ba be diretór, ha'u respeita, hakru'uk boot, prontu maun Mari iha loron ikus mai ami rua bele sa'e. Karik oportunidade iha, ami-nia diretór bele sa'e. Maibé mak ne'e, ami-nia diretór kuandu monu, ami ninia staff sira iha kotuk. Ita ko'alia halimar, maun. Ya. Oke, atau ya, kontinua. Pokoknya, ami rua sa'e maun Mari, ha'u hein loron ida. Ya, mak ne'e de'it. Oke, di'ak, di'ak. Jadi ami hanesan ne'e, produk kemak ne'e, ami mental be bisnis, berani tawar langsung. Ne'e mak lia deklarasaun ne'ebé fó ba imprensa liuhusi Johnny We hafoin treinu. Loos duni observasaun jerál, atleta sira ne'ebé prepara an atu tuir kompetisaun Dili Fight Battle ne'e, nota katak Mariano Costa no Winky Wiliwili la marka duni prezensa. Ho auzénsia husi Mariano Costa no Winky Wiliwili nian ne'e, hatudu katak sira na'in-rua trauma ona hasoru Johnny We. Mai ita akompaña nafatin iha minutu-minutu sira daikus nian, novidade saida mak sei mosu husi Joni W, Mariano Costa no Winky Wili Wili. Reportajen Centro Leste.